Ngasisu Manipur News Reader gi maikaidagi mayamgi mafamda anawa health tips ama puduna laksari health tips asigi mamingna ayamba matamda famjinduna leibagi fattaba hariba asigi matangdani mayam loiba phoktang taminasi kanagumbana ayamba matamda famjinduna leibagi mathau taba thabak tawrabadi hakchang leng otpagi sang watpa maramna nongmagi arumba amasung anoiba hengalai masina maram oiraga obesity thamoigi leina diabetes tongan cancer makhalsing amasung saru patharakpagi risk wangkhalai hiram sigi matang da sathaki study gi report ki matung inna numit chuppa phamjinduna leibagi mahut pungkhai khuding ge hogalaga ngahang khongkap khara sathok sasin tawrabadi ngantana siba yabagi risk hantarai New York ta leiba University Medical Center na sathaki study gi report na haiki nomagi manungda akaknaba matam khara khakai thoktuna hakchang sajel tawraga atai matam singda famjinduna leirabadi thoidokna kanaba fangde hakchang sajel tawba natraga su nomagi manungda ayamba matamda famjinduna leitaba amasung hakchang leng otpagi thawong duni kanari basi khwaidagi fabadi hakchang sajel tawbagi mathakta ayamba matamda famjinduna leitaba duni Dr. Singi Network ki F Curofina sathaki study amagi matung inna hakchang leng otpagi sang watpa amasung ayamba matamda thabak nang horaroi haibagi mawongda langtaknaba pokpana India da thamoigi leina oihalakpagi matangda khwaidagi maru oiba maramni survey gi report na haiki India da mi sianbagi matangda sada 15 romdi thamoigi leina na maram oiraga sibani city gi ina kaira khunba nungai yaifana hingba miyoi sing khakta natana khungangi lairaba miyoi singsu chapmanaba mawongda thamoigi leina leiramba thengnaki masigi maru oiba maramdi ina khunba imungi miyoi singna afaba sinjak sarabasu hakchang leng otpagi sang watpa aduga lairaba imungi miyoi singna hakchang leng otabasu masi oiba sinjak makhal suna sadabanani Dr. Lising Aniga Saniga Kuntrana India gi tongan mafamda sathaki study gi report na haiki saksa yuthak amasung punsi mahing soibana apunba mi singi sada 15 rom thamoigi leinana nabadagi manung matam sadana sibani Medaltana cardiology gi senior consultant on leiba cardiac care Bargabana haiki ayamba matamda famjinduna leiba wakhal sarangnaba amasung maikhu sizinabana maram oiraga cardiovascular disease ki sang wangkhalakpani masigi sumathakta thauda tawba saksa ka hena sabdagi e utong phunjilaktuna heart ki mathauda akaiba thogalakpadagi heart attack tohalakpani imung manungi oiba e mari dagi longnarakpa thawongna oihalakpa thamoigi leinadi supnagi sada 12 khakni haina medal tagi senior consultants cardiologist ki barganana fongdokki adunani family history na maram oiraga heart attack tawrakpani amasung laibakta tamba ama laksarasanu haiduna leithokpagi matam natre aduna isa na section tarang lokhatuna yariba makai heart ki mathau ningthina pangthoknaba hotnagadabani thamoigi leina ohelakpagi matangda medal tagi managing director Naresh Rahan haiki maikhu sizinaba hakchang leng otpagi sang watpa sini yawba sinjak ka hena saba tumba saba matam naidaba thauda tawba sinjak henjina saba amasung ayamba matamda wakhal wabana hormone gi khal kaitharakpadagi heart disease ohalakpani World Health Organization WHO gi matung inna ayamba matamda famjinduna leiba haibasi maikhu sijinabaga sab manaba mawongda hakchang sukningai oi haina hairi hakchang leng otpagi sang watpa haibasina miyoi kaya manung matam sadana sianbagi matangda mari suba khwaidagi maru oiba maram oiri World Health Organization WHO gi report na haiki punsi mahing soiba amasung ayamba matamda famjinduna leirabadi psychosis ki risk wangkhalai psychosis sairiba pukning wakhal gi oiba leina asina narabadi isagi itauda akaiba thokalakpaga loinana thamoigi leina ohelakpadagi sahi 13 rom punsi tensil hali hairi masagi sahi 19 dagina sahi 34 fawbagi manungda leiba miyoi khudingmakna khongna satpa cycle thauba imungi thabak ingkhang nomba amasung sana khona duna sayol amada minute chamaga nifu romdi hakchang leng otpagi thabak tawgadabani haina WHO na recommend tawri
अमरोमदना मुंबई की SRT हॉस्पिटल डायबेटोलॉजिस्ट ओइना लेबा आइगा बिस्प्यूटना चतकिबा स्टडी अमगी रिपोर्ट ना हाइखि हक्चांग लेंग ओटपगी चांग वाटपना हौकिबा सही 10 की मनुंगदा डायबिटीज ना नारबा मियोय मिलियन 30 रोम इंडिया दा मसिंग हेंगलखि हाइरिबा मियोय सिंग अदु मसागी सही 10 निफु फाउबगी मनुंगदा लेबा ngaktani कुमजा लिसिंग 2 की अंगनबा सरुकता डायबिटीज ना नारबा मियोय मिलियन 38.8 लोम इंडिया दा लेरमखि अदुबु कुमजा लिसिंग 2 का 15 ददी मिलियन यांखै यौरखि साबा थकपा मतम नाइदबा मपुंग फाना तुमदबा हक्चांग लेंग ओटपगी चांग वाटपा अमसुंग पुंसी महिंग सोइबना पुनमा असि ओहलकपने हाइना SRT हॉस्पिटल की डायबेटोलॉजिस्ट अबिया बिस्प्यूटना फोंदोखि ई मरीदगी लौनरक्पा जिनगी असोइबना डायबिटीज ओहलकपा यावरबसु अयामबदी पुंसी महिंग सोइबदगी ओहलकपनि हाइरि इंडियाबु वर्ल्ड डायबिटीज कैपिटल हाइना लौथोकिबगा लोइनना कुमजा लिसिंग 2 का 15 ददी लैना असिना नारबा मियोय मिलियन 10 रोम इंडिया दा लैरगनी हाइना पानरी मुंबई की होमी हॉस्पिटल दा डायबेटोलॉजिस्ट ओइना लैबा तेजा साहाना हाइखि मसागी सही 12 अमसुंग 13 की मनुंगदा लैबा अंगांग फाउबा टाइप 2 डायबिटीज नाबगी केस थेंगनबा मरमना मिपुंग खुदिंगमक पुंसी महिंग सेमदोकपा अमदी तोइना चेक तौबगी तंगाई फदबा लैरे डायबिटीज ब्लड प्रेशर वांगबा अमसुंग हार्ट डिजीज न चिंगबा पुंसी महिंग मरी लैनबा लैनासिंग ngaktoknabagi amata ngairaba pambaidi punsi mahing semdokpani aduga mayam loisilakpada nungtigi hapadawna ngasi su aroibada content masa amatang hapsaramge content masa asi wari masani aduga wari masa asigi mamingna aranba khubam hariba asini mayam loiba phaktang taminasi khungang amada laisabi masa ama lerami mahak laisana mirolaklammi mahakki matau aduda khunjasing aduna mahakpu tathi tawoina tawbaga loinana angang adugi mapa kanano haidoknaba taksilami khunjasing na kanna taksilakpa aduda khangba ngamdraduna nupi masa aduna hairaklammi khungangi sidaida leiriba laisang asida leiriba lainingwa nupa asi angang asigi mapani khunjasing du ngakpana loikre khudakta laisang aduda chattuna hiri konduna leiriba lainingba adubu athiba wahai kayana sei thangbaga loinana angang aduga mama duga yok thakpagi thabak pumnama mahakna tawgadabani haina sinarami angak pathaudau aduda karisu mong hadana lainingba aduna hairai adurane mahakna angang adu makhut makna lauraga yamna minungsiga loinana yok thaklammi thaudau aduna mahaki mingsat batam pumbagi oina manghankirami mahaki matung ilamba pumnamak mahakpu thadoktuna satkre laisang aduda khunja amata sanglakidre mahaki karisu na sungba tawdana mama masabu nungsina luna sana yok thakpagi thabak tawbirami asumna sahi ama hokre nupi masa adu makhata na khangba ngamlaktre mahakna khungang aduda laklaga khunja sing aduda mahakna ngangkiba minamba adugi damakta ngakpinaba haijarami loinana angang adugi mapa adu laisang aduda lairiba lainingba adu natte mahaki yumlon aduna lairiba nupa aduni haidoklami khunjasing adu yamna ningamlaktre makhoina lainingba nupa aduda satlaga wari pumba libaga loinana makhoina khanghaudabadagi langjakiba maralsing adugi damakta ngakpinaba haijarami lainingba aduna karigumba amatta mong hadana hanagum hairami adurane lainingba aduda aranba maral sirakpa matamda adurane khaktamak haiki khunjasingna lale haijarakpa matamdasu adurane khaktamak haiki maral sirabasu nasungdaba thagatpadasu haraudaba animak sap manana leiba ngamba misak adu aran khubam phanglaba misak haibaduni masi araiba natte wakhalgi akanba firep mathau tai adumakpu mipum khudingmak asigumba wakhalgi thak asi fangnaba hotnafam thoi ngasigiri health tip amasung wari masani asi matang asai dilosinjerake aduga mayamgi mota health tip amasung wari masani asi kari lebage habadu comment box ta comment masa amamtang pibiramo aduga channel asi bunung sibiduna like subscribe amasung share to biramo hairag matang asi dilosinjerake thank you all